DJ YK Mule. Yeah, your face, my face. Mommy Kate, we dey we very turn marriage planning. We are we dey very busy here. Okay, I tried to debate with the first person, no, so I'm still communicating with people else. But the Igbo guy now, our giving me strong assurance wey now I keep bringing it down. We bought. Only ya the panel ni ihe na eti nwere anyị ma nwere ihe ya ihe mere ihe the panel. So people ma the panel. Then the remaining money ma ha pay ihe ma hold. Ma e dey the panel, if I go near ya the panel. Then I bring it down. Then man sure wey man confirm when you bring it down. Then ma pay the balance money. But for me, I no wan take that chances. Me, I no like to put my hand for something wey say at the end of the day, no good result. Me, I like, that is my own kind of a person. Me, what I'm going to make. I love when I'm doing something, I see result of it. I no wan take risk of chances at the end of the day. All the common way you take try to you take launch you take one number and the security, the code was so strong. At the end of the day, so I couldn't bring it down. All I mean, we go down say that was for not. I know they do that kind of thing. So it might mean how we now make it understand. So I don't know for you guys. For me, I no want to do something we say. How am I aware we should take the risk of buying panel to the both sides. But for she, for him, sorry, for him. Hello. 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 Ebi ya ye. Hello, pardon. Wa te. Oh, yes, seko. Ko yo ago me gwa. Meno Italy ke call. Italy ke call. Wa ti ni we. Me, Katie, no, Katie. Ire live video. Oh. Ah, okay. Wa te gun, wa te gun me gwa. Adegbeti, dege no. Okay, wa go me gwa privately, abi? Okay, man, yeah, let me put it 1 hour's time. Okay. Off we no ma. Ogo go. Okay, ogo go. Wa to ye. Okay. He did that panel to do his job. You understand? So for me, oh, me no contact any time when I wait. For me, I don't want to take a risk of not getting my better result as I want. So it's left for you people to conclude. That is all about me. Oh. The real life in what they say. One hour by one four. All right, one love. I'll be waiting to hear from you. Yeah, like you to be back. Yes, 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 yes. Una good evening, una welcome. Una good evening, una welcome. This voice wey dey talk so, na be one woman wey dey married to one Igbo man for Senegal. This woman so, na evil woman, na demon for Senegal, na demon. I don dey see this woman for long. The winch wey e chop for Senegal, e dey take am manipulate our people for Europe to dey destroy. This woman wey no get hair for hair so, wey no get hair, e no come get hair again, in which e dey take am chop e hair, wey dem dey call Edo voice. You go dey find people for people wey dey Europe wey dey come block people page. If they say me dey enter this genesis of this matter, Edo voice. As you take, you come this Facebook, you wan build your page. I hear am just now you talk say you dey go YouTube. You dey find to bring person hold down. How you want to climb up? How you want to climb up? See you as a mother now, you dey plant evil. If you get pikin, na no be the same evil you go plant for ground for am. Here wey charity begin at home. You comot for house, Nigeria. You gog for Senegal. You no find you want to comot for there. You born it for Igbo man for there. You born for Igbo man for there. You no come out, you no find out you want to comot for there. You get the opportunity to mingle with people wey dey Europe now. If dem dey do bad, as you say you be Edo voice, wa le iwi wa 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 gbon. You say you be Edo voice, the name wey you carry Edo voice. See wetin you dey plan for follow your fellow human being. When I plan for you again, na na wa be you wa igbe aja dan. Senegal ye kia nyaga we wa we Senegal. Idenu we ogwe ona me ke tu ka pe be na. Okade kade no popa ke akpe dede gbo popa. Gbe wa zun dan no se we na Edo voice. Ge ninu wumu. How dey bad for our Benin people now. Person wey call himself Edo voice. Muna still listen record this thing. No, still go dey look this kind person. E come Facebook, no be say e come straighten person. E no come straighten anybody. Na wayo e come play. One set say I see am when e dey carry medicine come out for Senegal too. E dey find, e dey carry medicine come out. This woman no get person wey e wan pay o. Make dem wan take bring YouTube down o. E no get one person wey e wan pay for that side. E dey na thief atakparakpa no go ji. E no get one person for that side. Na the way to collect na e think say na Igbo man wey e dey with for house na dey lecture am. As e want to dey offload all those people for Europe, the Igbo man wey e put for house. They don go for Senegal now. They dey find all means wey they want to dey play wayo for Facebook. Edo voice. The other day I see am when e dey carry message. Ena wo na. Iwayo na mere na. O give ajepako na. O give ajebo na. 419, 4110. Ni pe voice we nu. Edo voice. Na na gwa be you are. See the name wey you carry now, Edo voice. See wetin your voice come out. The new voice la janu wala o wa gbon. You see, you say you be Edo voice. Igbi agiage ni ni amu ya ba mu ni ya mu ya mu ni ni. Edo voice. Your sister with your sister dey quarrel. Now no be say you go settle there. No be say you say you wan settle there now. Your sister with your sister dey quarrel. You say you be Edo voice. You no do according to your name. Your sister with your sister dey quarrel. For you to settle there now, you dey follow, you dey find Igbo boys dey go one block person page. And you say you be Edo voice. Now you dey spoil Benin name. Who dey see you? You dey say Edo voice, Edo voice, Edo voice. You know, since when you dey for Facebook, I never see wetin one thing wey you dey do as Edo voice. I never see one thing wey you dey do. If you carry name wey you carry, so if you carry that name wey you say you carry, wey you say you be Edo voice. If your sister with your sister dey quarrel, you supposed to go there as Edo voice, the name wey you carry. Igbi agamage ni ni amuna, igbi age Senegal. Ni aye kia boss e fa vino Senegal. Ewi ani. When I mi okwo, okwo ba no do gu we gun wa. No do te ma gbon yu were we na ladian, we we do voice gun. Na de gbe da te ko no kwo ba ni. Ma mu egbele e, ni gbe kwe amu e. Gbe agia gele we kwe mu gbe agia. Ashawo kobo kobo. We we do voice we hin. Ini ni we mu do voice. Oti we, oti we. Your sister with your sister go dey quarrel. You say you be Edo voice, you no go there, make you go settle them. Rather you go dey find people wey wan block people page for anywhere you dey for part of the world. You dey find people. You dey want to play all those people. You want to play them. You no get anybody you want your Igbo man wey you get for house, na him dey teach you techniques wey you want to play them. I just dey watch you when you come Facebook Edo Voice. If you really carry that name, you walk according to that name, the grace follow you. You carry that name, Edo Voice, and you walk to according to the name, the grace follow you. Because Igbiagia SDAC. Igbiagia SDAC. One, listen to your voice. Ona kpọ mi awe, ye kpọ na kpọ na for 1 month. Agbọn ve mi gbawe. Agbọn ve mi gbawe, un dan. Ọkpọkpọ kí a pé video na yìí. Evan tama we na ti. Ọkpọkpọ kí a pé yìí. Ọkịsị ogite nọrọ. Ni meri evo, ọnụ wa na ya block page ọnwa. Di bani na si wa, e meri evo. Oge ni ke normal gossip ni. Ihe aka wi mo ọnwa. Emi awe uno. A mo video ni gume, fia gume. Ya la diane, emi awe uno. Because onyi me dan, ọnwa ni. Ime me video we na me na la diane we, ọnwa send e gi me. Ime we na ọnwa send e gi, ọnwa send e gi me na dan e video we do voice. Ina bege onyi me dan yi, e na bu we ade we, un dan. Ọkpẹ ni keghe we. Ave mo ni yi ama koko, wa na we, we ni we mu Edo Voice. Wa voice na. We no ya mu bi Edo gboto. We no ya si bi Edo koto. We no ya gbeli bi Edo wa. We yan, wo pa yi, wo ujogo bo. Ujogo mi na block page. Uwo wo Edo Voice. Imagine we give voice wo na, wo pe vi ni o ari ogo bo. Gbe ki mo ni mi gbo, ma ge ni nu mu ni gbo, because obi gbo ga la lu we, be ge de ola la lo we na we, ayo, ayo, ayo voice. Ni pe enu e na ke, ni pe enu e. Wetu mweni. Gini numu. Mommy Kate, we give we very funny. My reply ni, we are very busy. Una ra ki un to ba reply we. Wa fi fo, wa le fo wa na no, a fi ojo ba je wo. A people else. But the Igbo guy now, our give him a strong assurance we ya in keep bringing it that we bought. Only ya the panel ni e hena iti wuni, I ma wuni he ya me he the panel. So people had the panel. Then the remaining money ma ha pay ma hold. By the panel, if I go near ya the panel, then I bring it down. Then man sure we man confirm when you bring it down. Then ma pay the balance money. But for me, I no wan take that chances. Me, I no like to put my hand for something wey say at the end of the day, no good result. Me, I like, that is my own kind of a person. Me, what I'm going to communicate. I love. Broken English people, una good evening. Una welcome. I beg na me be una brother wey dey for here today. All of una don know me. Any broken English when I speak, e no complete, make una take am for me. Some of our prostitute wey come, wey dey for Senegal, wey dem dey call Edo Voice, wey dey for you Facebook. The name wey e carry, e no know wetin e name mean. If e know wetin the name mean, e don come this Facebook more than 2 years plus. E say na him be Edo Voice. Edo Voice wey dey destroy. You say you be Edo Voice, your sister with your sister dey quarrel. You say you be good woman. No be say you go there, go settle there. You say you want, na make dem bring money, make you take go juju place. Make dem bring money, make you take go juju place. Make dem bring money, make you take block person Facebook. The same Facebook wey you dey talk to person, you be Edo voice o. No be say you come come out, come dey preach them, come dey tell them love, come dey tell them better thing. Wey you for dey broadcast now as Edo voice, wey you dey say you be good person, you dey claim to be good person. The other person wey dey tell you say wetin you dey do no good now, e dey try to correct you. You come out, you dey curse am. If as you be now, Edo voice, person come block your page, how will you feel? And you go dey find people wey wan block person page. Mama Joy come even talk to you. Say the character wey you behave no good. You come out for his house. Tell me how you take be Edo voice, what you are doing in Facebook. They tell me say ashawo no dey plan good thing. Na make dem spoil everything, spoil everything. You plan say you dey go Europe, you no fit enter Europe, you no fit go back home. You get opportunity wey dem take hear your name for the world. Dem dey hear your name for evil. You say you dey do good thing. See this one. 1 month ya kperi. 1 month. Yeah, ya zanza we gone. The okpo pe kan fe ko akpe. The video was 32. I'm doing something. Mommy Kate, we give we very returning. My reply, yeah, we dey very busy. Well, do your turn, only reply well. I tried to debate with the first person. Una gwale, communicating with people else. A 419 we ate fiyan, a 419. We no ku wa gege tota ivo wa azo we kuwe. Ivo. Ivo wa azo we kuwe. Ivo wa. I never see one thing. And as you, since when you come this Facebook, I never see one thing wey dey do to play 419, to thief, to thief, to thief, to thief, to thief our people. Now you dey for this Facebook since then. I dey watch you. I dey watch you. Listen to this your voice. Evil voice. Evil voice na be this to destroy your own fellow human being. And the name wey you dey carry, you say you be Edo voice. If they talk to una now, they'll say person start. You see grown up woman wey come talk to you say, no, this guy character no good. And the all wetin dey pay me for inside, all wetin you come do for Facebook now. You dey see this, you dey sokma for where you dey, you dey sokma wey you take buy card. Wey you take buy card. Take on wey you take put wifi for your phone. You dey sokma. You know you take and do better thing. Wey the world go know you, wey the world go recognize you. You are just looking to do evil, and you call yourself a mother. If you be better woman, you be better woman. You see where something happen to you, the way people take come out. At all, at all, people care for you. If you be better one, which for change from there go, you for change. If you be better woman, you see anybody want anybody dey quarrel. If na wetin some of these people do for you, wey something happen to you, you go run go there one measure for her, make una two way quarrel. Evil heart is always evil heart. The house of devil is the house of devil. Wetin they call am? Edo voice is an evil. Evil no, a demon no. Do wa when I Facebook na ke we nyenye. Ya ga mu we me. Aya mi ya mo pe owu gbodu we no. Dan egbo Edo voice. The world can understand what I'm saying now. The world can understand what I'm saying. If you with your brother, your sister with your sister dey quarrel, una dey quarrel. The same thing wey you take dey broadcast to the world, make people know you. You dey want make dem go block other person. You dey plan, dey find Igbo men to block the other fellow human being own. Utama we tama we. Emi no rue egbe, otemata no rue egbe ma we. He advise you, change away from evil. Wetin dey your body tell you. They say na person friend dey tell person say friend, person mouth dey smell. Listen to yourself. Edo down. If I dey cry Edo down, I dey curse my land. Abi gbiagia down. Iyan da amu no pe ni lele gbiyan. All those prostitute women, they come dey give themselves big big name for Facebook. Ọ̀tá fẹ́ gbé. Wa, waya, denu wa. Down your voice well. Mommy Kate, we give we very returning. My reply, we are very busy here. Okay, I tried to debate with the first person, no, so I'm still communicating with na wabera wabijuwa. The evil guy now, or giving me strong. Ẹgbẹ́ dànù kéde na makoko ẹ. That we boss. Only Ladian. Ido ya kan we tu popular. Ido popular we down. Many money ma happen ma hole. Ma dey the panel, ma go ni ni dey the panel. Then I bring it down. Then man sure we man confirm when you bring it down. Then ma pay the balance money. But for me, I no wan take that chances. Me, I no like to put my hand for something wey say at the end of the day, no good result. Never like a that is my own kind of a person. Wa se je gun wa Ladian na wa be ye wa. Something I see result of it. I no wan take risk of chances at the end of the day. All the common way you take try to you take launch you take one number and the security, the code was so strong. At the end of the day, so I couldn't bring it down. All you know, we go down say that was for nothing. I know they do that kind of thing. So it might mean how we now make it understand. So I don't know for you guys. For me, I no want to do something we say. How way we should take the risk of buying panel the both sides. But for him, sorry, for him, he did that panel to do his job. You understand? So for me, oh, may not contact any time we now way. For me, I don't want to take a risk of not getting my better result as I want. So it's left for you people to conclude. That is all about me. Oh. It is like never say one hour by one four. All right, one love. I'll be waiting to hear from you. I like you to be back. If only the voice, if person wey you play the voice go be, you know say you dey shake, you dey dance up and down for your mat. Now you dey 419, you wan play the 419. But for you to even think, get that evil act, the only one just send evil record, cemetery record. You just play like 8 minutes, say the just dey manifest your brain to take play people. You wan block person page. You wey dey for Africa, Senegal. You wan block people page for Europe. If they can't give you money, they be fool. If they can't give you money, they be fool. Maybe the one wey they take come give you money go dey. Maybe that one go still reach my house sometime, someday, sometime. Edo voice. Wetin you call the voice for Edo now? Wetin you call the voice for Edo? Wetin you want to say you the voice for Edo now? Ashawo your carry name. Ashawo no go look the name wey he carry. The name wey una take dey spoil una papa land. Wey una take dey spoil una mama land. You dey 15 years when you reach Abidjan. 15 years then you dey when you reach Senegal. 15 years now you dey when you reach Senegal now. Go see 15 years. Wey your papa say, wey your papa with your mama say, wey say make go find money. Wey you suppose to take dey go school, you no go school that time. My papa say when I go, I say I no go. You dey for Senegal since 15 years now. Nobody know you before. You come carry Edo name, Edo voice. You wan come take am offload. You wan come take am thief people. You wan come take am. You know say God know, Edo ancestors no dey sleep. He know say you be evil heart. He go dey disgrace. You see one of the disgrace now. Listen to one of the disgrace. Ona Isaac Bona pe pe pe. Mommy Kate, we dey wait for you to marry plan. Yeah, we dey very busy here. Okay, I tried to debate with the first person, no, so I'm still communicating with people else. But the Igbo guy now, our giving me strong assurance wey now he keep bringing it and we bought. Only ya the panel ni ye hena ti mu ni ayi ma oni ihe ya ye me ya the panel. So the ma the panel. Then the money ma ha pay ma hole. My the panel if I go ni. Asefe, asefe, yomo ya like. Mama sure, mama confirm we. Asefe, yomo ya like. Ma pay you the balance money, but for me, I no wan take that chances. Me, I no like to put my hand for something wey say at the end of the day, no good result. Me, I like, that is my own kind of a person. Me, what I'm going to make. I love when I'm doing something, I see result of it. I no wan take risk of chances at the end of the day. All the common way you take try to you take launch, you take one number, and the security, the code was so strong. At the end of the day, so I couldn't bring it down. Oh, you know, we go down say that was for nothing. I know they do that kind of thing. So it might mean how we now make it understand. So I don't know for you guys. For me, I no want to do something we say. Oh, how many way the is a, we should take the risk of buying panel the both sides. But for she, for him, sorry, for him, he did that for him. Sorry, 419. Tiffy, Tiffy, John Corico, Edo voice. For him, for she, for him, for she. Of not getting my better result as I want. So it's left for you people to conclude. That is all about me. Oh. The way life in never say. The conclusion really, huh? One love. I'll be This is the conclusion. Yeah, like this is not to Prophet Atiti, new generation, Chiran. The solution is come. Let me play it again. The solution has come. I want to decide now. Well, I get decide now. Listen to this decide. You see a grown-up woman wey come say advise you. Say this kind character no good, wey you dey behave, you come dey lay curse upon the woman. Na there dem dey know pikin wey dem no train for house. Monama koko wa. 15 years you gba adi Senegal. Nuke la kia you eniyan. Uje we ro wa ni niyan. Uje we la kona betting. Uje we mu e kere kere wa pupo. Nuwe ya koko wigbo nuwe ri wa because me ka divaya. Aja wo koko pe awa. Uwe ye we ozo nya. Eto wolopo awun we fun e. Ni Senegal ya bala yu e, ni Senegal ya bala yu e, jeje gbe eto wolopo awun we. Uje we fi apanike, opo panu yari, opo panu ya koko pe anu mu yo wa nya. Senegal me ka we tuta yi. Amare dogu wa gwan. Wari ogo ne gbo wa. Edo voice. Ima, okay, mana mi gbogbo do, mana ti gbe. Ya eze pe record na pe pe. Ivi iwu Edo wan wa yi. Ni ado ivo mo danu. Ni ado wu wa to sinu hin wi vo hin. We wu we bi omo pe, ana wu bi omo hu. Whose character do you want to teach your daughter or your son? Edo voice in Senegal. Evil, how to destroy. Iyan we kwe enyen na obi. We are we do tuta ekpe we. Wo, imami, emeke mi le luwe me. Imami mi oku no worst we awe. Me wi vie kale kwa we, o we keke, wo keke so ni. Wo keke, if wo keke si vie la wa. I, e vie la wa, i vie kale kwa. Uwe keke. Ama bio. E wi akin. Ye ge gbe so, ogbi nwe tuze. Ogbi nwe tuze, obi to tuta live video. Iwo ko kwe na hin. Iwa we ya we live video. Iwa we ya we live video, e we ya la live video. Obi to tuta. Oye, o agbi nwe no so ero. O wa ofio, ofio, ofio. De te picture gbe ma na mu e la jan. Awe e po ko, ko, ko. See the name wey you dey answer na Edo voice. A broken English or ayato well na because it's Senegal wey ye. Ovi gbogbo eyan mi. Iyan ga mu picture wey buy, blogger ga mu picture wey buy. Agba o. Mo na come listen to wetin human being dey plan for person. Me, ọkọ we do tie, but me say you wey, here is a baby do now with broken English. Here is a pe, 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 yeah, broken English. Mo na come look one mother wey dey, one woman wey dey call herself a mother. See the evil wey dey dey plan for back, wey dey plan to destroy a former human being. Iwe do mo abayi. Ọdafo we. Ọdafo we ra mi o we. God forbid bad thing. Meri oku egbe na. Ọwọ́ kò wọ ẹ̀rà mi ó wẹ̀, God forbid bad thing, meri oku egbe na. Mother like son. Mother like daughter, abi every ata. Okpia no marry, you know me record in me now. Any man when he see this my record, Edo voice get, he get daughter, he get pikin, you go marry. Now you come know. Because wetin this woman get for character, na go teach him pikin. Na broken English I want to talk this one, broken English, because na Senegal, na broken English dey hear. Igbo, na broken English dey hear. Abeg, blogger, if anytime when I your calling, you make una dey put the picture there na. This record na go, na be national thing for hand. Because na info woman. Na info woman. Mommy Kate, we give we very turn my reply. You dey send message. You dey send message. Okay, when you want to follow, follow brother. When you want to follow, follow sister. I'm still communicating with people else. You dey send message. You want to follow, follow brother. You follow sister. You dey send message. Two times, then you don send message. And you dey carry the news. Say na you be Edo voice. Edo voice wey dey do bad. Wey dey try to kill his sister. Na only you wan go go juju place, go carry juju for Senegal. All the old swear wey you don go swear for people for back. Look your heart whether na the real truth, truthful thing, the whether the swear go work. Because no be truthful way you take to do am. No be truthful way you take do am. That's why if una dey put am for something, e no go better. Una dey say na ask una where una for come. Dem say na ask where you for come. You go dey give your grandpapa, grandmama. Na say your papa no wicked. Na say your grand uncle no good. This kind woman now, if you get pikin for daughter, if you get son, no be the evil dey teach them how they want to destroy, and they carry the big name, Edo voice. Come and listen to yourself now. Don't come here, come and sit down here. Total and one be at their down. Ashawo for Senegal. You dey 15 years when you reach Abidjan. They don't know you, nobody know you for the world. And you carry the name Edo Voice. You can't get the opportunity to come where people want know you now. Wetin they know you for? Mamo, away. Evil, now they know you for evil. Evil. To follow your following brother, to destroy your following brother. Now they make way. Why plan? Make people dey listen. When I plan make people dey listen, all this one I be mother. All this one I be mother today. Wey dey call themselves mothers. They say na mothers na be house. All this one I be mothers. If father dey plan evils, father dey plan evil. Na mothers dey tell, they say, mothers na dey tell papa say this kind thing no good. This kind thing no good. Na the mothers dey plan evil up and down today. The mothers na dey plan evil dey go. Because all the old bie bie for Toto, wey dey live for native doctor house, wey dem no go carry, wey dem say dem dey go Europe, wey some go, wey this one go gog for Senegal so. E no go Europe, e no go back, e no return back. Make go carry bie bie o. E dey for Senegal, as e say e dey come Europe, the bie bie wey e live for Ojuju place now. Ojuju na dey worry all those one o. All those women wey dey mad for social media, so na Ojuju dey worry them o. Their BS more than 20. Edo voice dey for 15 years when he leave e BS. Toto BS when he leave am for Ojuju place. E no fit come Europe, e no return back go carry a bie bie. E no fit reach Europe o, e no return back. Say I near my house, near house now. When I go carry my bie bie, bok popo, ena no mind. Ojuju na dey worry you so, Edo voice. You see where you make mistake. You say you dey come Europe, you no fit come Europe. Your BS to when you live for Ojuju place now. If you say you go back home, you go carry your BS. Maybe difference for day today now. You no go back o. Ojuju na dey worry you so wey people no know. Wey dey plan evil, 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 evil. Go carry your BS wey we live. Igbo man, Igbo man of Edo voice. This woman, bie bie, he abandon am for Ojuju place o. He abandon am. Na make you no dey climb up, you no go go down. So the Ojuju dey worry Edo voice o. Igbo man. Nge do gba wana wana. Ọmọ ẹgbà. Ọmọ ẹgbà. Ọmọ ẹgbà. Ika pe wọn ni. Ika pe wọn ni. Ẹ pe wọn ni. Ẹ pe wọn ni yìí. Mommy Kate, we give we very return married planning. We are very busy here. Okay, I tried to debate with the first person, oh, so I'm still communicating with people else. But the Igbo guy now, our giving me strong assurance wey yeah, he keep bringing it down. We bought. Only yeah, the panel ni can see we I am only here. Yeah, we here the panel. So the ma the panel. Then the remaining money ma have pay ma whole. My the panel, when you go near the panel. Then I bring it down. Then man sure wey man confirm when you bring it down. Then ma pay the balance money. But for me, I don't want to take that chances. Me, I don't like to put my hand for something. All those kind woman, all those kind woman, e don tey wey dem dey see them o. People like Edo voice, e don tey o. Some dey for inside New Benin market, some dey for Etuse market, some dey for Olia market. Evil women like this. Wey with their mate go dey trade for, they go dey trade, they go dey sell for inside market. All those kind people, na dey send thief go dey collect people money for house o. Wey they go dey do osusu together. As they dey do osusu together, wey they go give am. Na all those kind people dey send thief go dey collect am. Edo voice. Ulao. Ulao. All those kind women. I to see am so. Na Ifo woman or Edo voice. Na this kind woman. The time wey dey work for Ashawo Road, na the thief e mate pint dey go Ojuju place. This one na go dey call the name, e go dey still dey call the name in the name of Jesus. This one, this evil woman. And wetin dey pay me for am? E comot for house, e dey go Europe. E no fit go Europe. E no return back go carry the beer beer wey e put for juju place. Ebo kpokpo wana. Iye tamu wani ya wa mayan. If you be better woman now, run go house go look. If you go meet Izobo, if no be Izobo place, Izobo go know the person wey your beer beer dey with. If you no dey with two tete negi afi, you go dey with akpoko. Ebo kpokpo wana wa mayan. The ojuju wey una vow, wey una tell if una BS for ojuju place. Na the worry una so wey una no know. If una no know, fine, they say una no pay again. But where una leave una BS? Una no go collect una BS. The time una leave, don't forget, the time when you leave your boys, your BS for ojuju place, when you leave your toto hair for ojuju place, yeah, iye, armpit. The time when you leave the BS, na black one. Now you take leave am for ojuju place o. But now, na white. You no go carry the beer beer for where you leave am, come take am touch am. If you, I don bring my toto BS o. I don bring my toto BS. I don bring my ear BS o. I don bring my head BS o. Wàá fún ọbẹ̀ social media wàá yẹ gbé mà. Gbé àgà dàn. All this one na barrier, na you dey draw that your husband dey go back. Because you no fit come Europe, the BS wey you leave for juju place, you no go carry am back. The man think say na better woman you marry. You no see your hair, lose your hair, lose your hair. No put with phone. You see am, e don dey overlock, e don dey pull dey comot. Ojuju don dey worry you, e don dey pull dey comot. We are new, ye zene zene, wa gbe wa down. Dirty woman. I say wa gbe alele, winch dey smell for that Edo voice body, winch. They say evil with evil dwell together. If una see Edo voice, winch dey smell for a body. Ya be gbasen we ye. I go ya gbasen we yo we gbe. Ya gbe we gbe. Ge ge. Ge. E bo poku we na. Wapi I like your thing. Wapi I like your thing. Wapi the quotation bet. Wapi the quotation bet. Wa share the video no go viral. Wapi I like your thing. This at the end of the day. Mommy Kate, we give we very returning. My reply, we are very busy here. Okay, I tried to debate with the first person, no, so I'm still communicating with people else. But the Igbo guy now, our give him a strong assurance wey ya him keep bringing it and we bought. Only ya the panel ni him thing ni I ma ni here ni me here the panel. So the ma the panel. Then the many money ma have pay ma whole. Ma the panel, ma ni go ni ya the panel. Then I bring it down. Then ma sure we ma confirm when you bring it down. Then ma pay the balance money. But for me, I no wan take that chances. Me, I no like to put my hand for something wey say at the end of the day, no good result. Me, I like, that is my own kind of a person. Me, what I'm when I want get. I love when I'm doing something, I see result of it. I no wan take a risk of chances at the end of the day. All the common way you take try to, you take launch, you take one now, and the security, the code was so strong. At the end of the day, so I couldn't bring it down. Oh, you know, we go down say that was for nothing. I know they do that kind of thing. So it might mean how we now make it understand. So I don't know for you guys. For me, I no want to do something be say, oh, how many way the is a, we should take the risk of buying panel with the both sides. But for she, for him, sorry, for him, he did that panel to do his job. You understand? So for me, oh, me no contact any time we now way. For me, I don't want to take a risk of not getting my better result as I want. So it's left for you people to conclude. That is all about me. Oh. The way life never they say, one have a one four. All right, one love. I'll be waiting to hear from you. Your life, you too be back. Bobone boy, clap for yourself, Edo voice. Make dem bring money wey you make dem bring money for you. Make you take block people page. But you dey plan to enter YouTube. Wahala YouTube ban. You go enter YouTube. You dey plan to plan. Tell me how God go take hear your prayer. You are dwelling with evil in your heart. After you don dwell with evil, you come sit down for, like, you say you wan come, na you be Edo voice. Na you be Edo voice, abi? When I plan for you again, you are a disgrace. You be disgrace. If you dey carry that Edo name, say na you be Edo voice, and you dey take am dey plan evil, you dey take am dey do bad, you are a disgrace. If you see this my video reach where you dey, sit down, make you watch am from beginning to the end. Watch am like two times or three times. Awigbiagia down. Ashawo kobo kobo. Ashawo Senegal. Come dey give your name wey you no dey work according to the size of the name. Una plenty wey juju dey worry o. Una plenty. As I dey take am dey sing for una, so if una man wey una marry, make we find solution. Make we find solution. Make we find solution. Because many of una don forget una BS. They say, if e dey for inside Bible, not to vow than vow. Ado Omofowa. Titi. Ado Omofowa. Titi. Ado Omofowa. Na so Ajepako wife Vivian, natural cake. Vivian, the way Vivian take call you. And na so Vivian take dey call her natural cake. You go say, "Titi, Titi, Titi." Now Ajepa say, now, look, see, Ajepa say, "Ija." Whoever fell in love with Atiti or can fell in love with Ajepako. Arewa, Gwegwa. You don't have video. I dey live video, sir. Okay, I don't know. I just close work. I say, don't say where I talk to my brother. Yeah. You do the devotion prophet. Oh, I talk about. I say, Titi. Titi. Titi, I get 13 days to go. I wan come beat all those fake foundation. Fake foundation, they put account. Account come be like encyclopedia. Who be that? We never see wetin foundation don do for Benin o. Na that area me I wan come talk put now. So fake foundation. Fake foundation. We need good foundation for Edo State, for Benin City, to be precise. We still need fake foundation. We know the better one. Person. You never do anything for Benin. We don't know what the person you do. Account number just full for leave. The person will just wear small shirt, the sample tattoo. It's not done. They're not gullible. That's my area. I want to get those. Okay, go where? You go where some? Fake foundation. You go fake foundation. Wait, you go. Osagie, we see what Osagie dey do. Okay. We never see what the man with many lists don do. I never see say he don empower person. I never see say he don impact anything on anybody. Ajepako, Ajepako na thief. Fine boy for YouTube and Facebook. They support tattoo. They are saying no to it. I wake up Ajepako na thief. I don go work, come back. Ajepako na thief, na thief. Atakparakpa no go ji. 419 na Ajepako, ogogo Ajebo na be. That one na 419. Said so by Andrew Omofuma. Is that one? One person go just put, that one. Even to the Osagie, they put that account number. That I never see the Osagie. Wait. I never see her. I dey wait. Obatobaze, Obatobaze, Obatobaze with Ajebo na the same. Ajebo with Obatobaze na the same. They be thief. 419 to the community. Huh? So when I say Ajebo with Obatobaze, they be thief. They be deceiver. I no call you come insult Obatobaze. Me dey insult am. Obatobaze account number like that. That account number wey I dey see, that dey vex me. I just say account number, that thing dey vex me. E dey vex me. Which kind account number? They say Ghana. They say Ajebo. They say Ajebo get a. They say Ajebo get Ghana account number. Ghana account number. Okay, so that account number, na that one I want to talk about. Okay, now. Very soon. When I leave you now. That account number too many. What is the man dey do? We just put account number. Our those worldwide, make una open una eyes. This is a big fraud. What he don do? Sleep morning till night. Carry pikin go school. Come sit down for parlour. Drink wine. Tell am, "My boy." Ijo, Ijo. Abeg, make you no help children for Spain. Make you use foundation dey first release the children for Spain first. He say me no get paper. He say me no get paper. Wait, he say me no get paper. His junior brother wey former wife bring come. That one dey sleep for person parlour. How man go dey do? You go dey do fraud. You go dey. I dey work. I just dey scroll my phone. He dey do fraud o. He no fit help his brother wey dey for Spain. He dey play Benko music. He was playing Benko music. And then was whatever. Benko, whatever, I don't know. I never know where I start put for the now. Very soon I'll be coming up to Okay now. Give my own input. Why leave you, sir? Why leave you, sir? Why leave you, sir? Why I continue with Edo voice? Edo voice wey go dey arrange for people. Sorry? Edo voice go dey arrange for people, make they go bring people page down. That one, no worry. Very soon, I will come on there. I will talk on everything small, small. Okay. Edo voice of life for Senegal. Voice of life for Senegal. He don give her name. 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 Edo voice of life. Edo voice of life. Na like the name dey sweet. Senegal. It was me, na the one that help her when Edo voice of truth for Spain dey fight her then. I help her say no, I should be the Edo voice of truth. Make two of them, make them lose it. Make them not get into conflict. I told Edo voice of truth in Spain, calm down. This woman Edo voice of truth in Nigeria, in Senegal. I don't say that woman will just turn overnight. Just turn overnight. I'm coming out for you. Edo voice of life, Senegal, and the woman is coming out for you. Very soon. Do well. Do well. Okay. If you swear at it. Later, sir. I don't, I just Edo, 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 Lalai of Senegal. They don give you name now. You see the name wey they give you now. Edo Lalai of Senegal. Now they give you, now they call you now. Edo Lalai of Senegal. He say the time wey una dey drag for the name, and the real person wey get the name now, maybe they take am dey do good. You come thief the name. Una do duemu. Una ya away with down. Edo Lalai we say we now. Edo Lalai. Edo Lalai. Edo Lalai. Edo voice Lalai. Edo Lalai in Senegal. Abeg blogger, make una dey put the picture, make dem for know am, because no be Edo voice. Edo Lalai. If una dey write am, una say message to Edo Lalai in Senegal. Una go put the picture there now. You know say when he wan start, he thief name. When he wan start, he thief name o. I no know before say he thief name. Na now I just dey hear. When he wan start, when he dey come Facebook, he even thief name wey no be him, he thief am. Wey come take dey do bad. The same person wey talk say, wey you go thief name, wey you know say you go thief name now, na him give you name now, Edo Lalai of Senegal. When I play your voice once again, because this voice I go to play am with the, no problem. I know how to delete. If I no know how to delete, the one I go dey write. Since me know how to delete well well, not that one no hard. When I finish, the hand wey you trace it right, na me go wan see take delete am. Because una see truth. Una see people wey dey do bad. They say the truth, the truth shall set you free. With this video now, if before I talk to them for 1 month or 3 months, e go get your sense say, na, this name no be name wey dey take do bad. Una listen to his voice. Mommy Kate, we give we very turning married planning. E dey rub and down. E dey send message. I try to debate with the first person. Wey wan take bring him opponent down, wey wan take bring his sister down, wey wan take bring his brother down. Or give him a strong. He say na him be Edo voice o. Only ya the panel ni. You tell me, I tell you. I am only here. Ya the panel. So if you know say dem no go tell you, stay for inside your house. Money, money, ma ha pay, ma hold. My the panel, ma go ni ya the. Like me now, na the truth I take dey fight you so. The truth, the truth now I take dey fight you so. Your audio wey I go dey play dey explain to the world. I go dey play your audio to explain to the world. See the type of woman wey you be, you be evil. Wetin dey disturb you wey you no brain no correct? Your juju, you dey 15 years wey you dey comot for house, then you wan carry come Europe. You reach Senegal, you move for there. House no let you go, go collect your BS, your toto BS wey live for juju place. Na im dey worry you so wey your head no correct. Edo voice. Wait, you when I confirm it, when you bring it down, then ma pay you the balance money. But for me, I no wan take that chances. Me, I no like to put my hand for something. They say at the end of the day, no good result. Me, I like, that is my own kind of a person. Me, what I'm going to communicate. I love when I'm doing something, I see result of it. I no wan take a risk of chances at the end of the day. All the company wey you take try to, you take launch, you take one number, and the security, the code was so strong. At the end of the day, so I couldn't bring it down. Oh, you know, we go down say that was for nothing. I no dey do that kind of thing. So it might mean how we now make it understand. So I don't know for you guys. For me, I no want to do something be say. Oh, how many way the is a, we should take the risk of buying panel with the both sides. But for she, for him, sorry, for him, he did that panel to do his job. You understand? So for me, oh, me no come start saying if we now where. For me, I don't want to take a risk. Now see the of you not getting you dey find out to block their page. So you dey find out to block their page. You dey find out to use ojuju kill them. Wetin you wan take ojuju kill them for na truth? All right, one love. I'll be waiting to hear from you. Yeah, like you too be back. You dey find out to block people page now. You dey go YouTube. Wetin you wan kill them for? Wey you dey still dey carry their name go juju place. Na truth. All of una come Facebook. All of una come Facebook. All of una dey hustle. All of una dey hustle. For 10 10 cent, 1 1 cent, all of una dey hustle. Una go dey jealous una self for viewers. Na because make people no come look person, now una wan block the page o. Maybe say una look and dem come dey look. You know say person wey dey tell the, as I come for you so, when I play this video, plan, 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 e can't da agbo. Fly come dey shame you, fly go dey shame you. Fun, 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 I go do you. I go too narrate you to the world. I go too narrate you with this your audio, national anthem. As the audio take come out, I no know. As una take record am, I no know. But with this your audio, grand, grand, grand pikin wey dey come, go block my page o. Go block my page. Even though you carry Ogun, you carry Ayelala for that country where you dey. Wetin me dey quarrel with you for? Na the bad wey dey come out for your heart. The juju no go work. You come out, you from now swear, you go reach tomorrow. Any people wey come help you swear, the swear. The swear go kill them for morning, go kill them for evening. E go dey for their house. Because na wetin come out for your mouth, na take dey justify you, na take dey quarrel with you for. So the evil heart wey you get no good. So anybody wey come for your platform dey curse, e dey curse the family, e dey curse the generation. Na the truth I dey tell you so. Wetin come out of your mouth, as you want to for your brother, you want to destroy your brother. I never plan reach where you go carry ojuju. Where you go carry ojuju, still dey for inside. Na track one I come play so. Where you go carry ojuju for inside, still dey for inside. I never plan reach there. So as me see the truth, I dey fight you with the truth. So you come and go dey curse o. Okpole mwe. Eh, mwe lele. Ah, Who dey sweep ashes, na ashes dey follow. Ohun no bieku, weku ogbajowa. Itan fi ma we na. I'm just fighting with the truth. What comes out of your mouth? So if you come out and call the curse, any people wey come join you curse that curse. Na the truth I dey fight with you. The curse go return to their individual house. Go, una go, una no know the time. As the BS wey una live for juju place dey borrow many of una, so una no go claim am back. Na so the curse go dey worry to generation to generation for una. Because I come tell you the truth. Say you be evil, you be demon. Make una press I like your thing. Make una press I like your thing. Make una press the notification bell. Make una dey press the I like your thing. Make una make the video go viral. Make man and woman see am. This type of women in community, they are not a good mothers. They are evils. They are demon to the society. This type of mother like Edo Lalai, wey dey for Senegal, wey comot for house at a rate of 15 years. E reach Senegal, no be Europe wey dem say dem dey carry am dey go. E no go back house. The hair wey e dey for Etutu, e leave am for Ojuju place. The Ojuju na im dey worry am so. You no go meet native doctor back say, "Native doctor, I no fit go again o. See where they carry me go. Give me my hair." The hair wey your hair wey dey for your shoulder, wey dey for your armpit, plus the one wey dey for your head, the one wey dey for your akara, e black. The time wey you leave am for obo. But the one wey dey carry na all of them don white. You no go carry the black one come take touch am say, "If you too emere ne o." Agboga mame. Anything wey I dey put hand go better for me for morning. Anything wey I dey put hand go better for me for evening. You don't do that one. You come in here. Papa no train am well. Mama no train am. You come stay for there. If you see all this one enter Europe, all this wey they call themselves Edo voice, so they for do wonder. They for pass all those things the day wey dey London. Edo voice. You go, you dey know. I dey come for you. Eto popular, you go popular. I will go popular. People go know you for bad. People go know you for evil. People go know you for igbiagia. Man, ya ya we. Ya na we. I go narrate you too much. You be evil mother. They say that women na be mama of nation. Our papa sing am, "I owe you something. Mama, mama, I owe you something." Our papa na sing am Samori. Like you, they no dey owe you something. You be evil mother. Down. Want to, they no get anything wey they go give you. You no get anything wey they go offer you. I dey come for you again. So, my brothers and my sisters, we go. E be like say we go to Butubu today later. We go to Butubu today later. I get one of our brother when I dey watch John Osagie dey go just now. One of our Agbo brother with our Agbo sister. Because I say make people call the picture of the man come and Chinedu. He dey live for Castillon. He dey live for Castillon. Abeg, una help me cut here come out. When I dey watch John Osagie just now, when he dey do video, I come see one woman wey come from Spain. He come from Spain. Na Spain he dey before, for the side of Valencia, Castillon, wey no far for Malaga. He don born one pikin for the man when he born for, before the man carry am go house, collect the document for hand. The man never judge wetin happen. Na something go happen wey that man go vex, go drop them for house, carry the resident, e go run leave them. Say, no, who you rather be Mako say. Na some like them do voice wey their mama no train well, wey their papa no train well. Na all those kind woman be that too. Although say we never, if they dey ask am just now, say what happen? E dey bend am. E dey bend am. So maybe the man come out. Then they talk, they no dey hear. Na im dey cause am for their body o. Their character wey dirty, wey dey take dey follow man for his house. Na im go cause that kind thing. I see no reason wey man go just carry pikin. You go just carry am go dump am for house, carry, collect the paper for your hand. If your character good, the man no go do am. But Chinedu wey dey for Castellon, if you no dey for, I know that name wey they give you, Chinedu. Chinedu no wey dey, Chinedu no, they no dey finish wey dey go prison. May God no let you dey for prison. May God no arrest, may you no dey for prison. Because anybody wey they call Chinedu, where their eye no reach, na they dey pull eye. They dey go prison any seconds, any time. May God no let you dey for prison. If you no dey for prison, my brother, na you get that two son and daughter. No be say tomorrow will come, the pikin go dey quarrel, go dey come dey curse you as in Isoken, dey curse. So, say you no take off and you dey for Europe, they'll say the pikin do bad. So, my brother, if you no marry the woman, no be my business. If you no marry the woman, no be my business. Or my kind of your. If you want make the woman still help you train the children, if he still help you train them, if you no want me help you train her, say na bad woman, na bad woman, then go dey drop for your papa house. Say your papa no train you well. Na bad woman, they go dey drop. You collect it, you go drop her for your papa house, you collect the document, you collect your pikin, you come Europe, because na bad woman, they go dey drop for your papa house. I no be say I dey judge you, but as the thing happen, for my Dubluka senses, na bad woman, na they go dey carry pick up, dirty carry pick up, carry luggage, go drop am for papa house. Because the character no match your own. If you match your own, maybe go still follow you dey house now. But anyway, you marry and you no marry, no be my business. But the one wey God gift, wey God give you for inside, at all, at all. I no say make you carry the whole wealth wey you get go give them. I no say make you carry the whole wealth wey you get go give them. At all, at all. They be your blood, they be your pikin. Anywhere you dey, they say na Castellon you dey, because the name wey they call you, Chinedu. Ah, Chinedu. Ifeanyi, they no finish wey they do bad. And they know the, if J na room for their house, room. J na room. May God no let you dey J. If you no dey J, maybe other presenters, they go do video. If my own no reach where you dey, maybe your own. Other people presenter own go reach where you dey. Abeg, that pikin, im mama don cry come out. The universe don see that two pikin. The universe wan cry for that two pikin. As we dey cry for the pikin, you no ready to take care of them. Na im make you say some people dey work, na im some people dey cry today o. Some people like Ajekpako. Ajekpako no tell us say he born, he run leave pikin for Spain before. When him wife come present am say he run leave two pikin, Ajekpako no take care of them. Na im make life dey hard am to do. Na im make life dey hard am to do. That's why they call himself Adaze Sesi, Adaze Iwapo, Adaze Noma Enigbe, Adaze Nomi Records, Adaze Kide Gate, Adaze Nwombo Koko, Adaze wey step pikin dey train. Obewe. Me, yeah, yeah, luwe. Gba ogbon gbe kan. Ya sue ni obada. Ya sue ni obagi. Ya ri ewe ba na gba we. A gba we, we a gba we, o ta je pako. So, Chinedu, wey dey for Valencia for Castellon. Many, many people dey watch me for part of the world. And people, if they dey for Spain here, una dey see me, but this part, if they cut am come out, make una viral the video. Make man and woman see am. They say if they born pikin, pikin go born person. Your mama born you, Chinedu, your papa born you, they no throway you. Your papa take care of you, your mama take care of you. If you say you no marry this woman, I no say make you pack the whole wealth wey you get, go give the woman. If na to bring the children come Europe, bring them come, make them come live better life. If not to bring them, wetin you get at all, at all, I no say make you carry all the whole wealth wey you get, go take care of them. But at all, at all, take care of your children. Take care of them. So, my country people, it's a short video that I went to come and drop this afternoon. Please share the video, let the video go viral. Let man and woman see the video. If today is your first time of coming, press the notification bell and press the like your thing. Share the video, let it go viral. I get am for Tubutubu. Wetin I dey call Tubutubu na be YouTube, Prophet Atiti Top Show. Please, make you subscribe, go there. Make go hit the notification bell for there. As you dey hit the notification bell, make you dey press the tozo. Make you dey follow me. Anytime when I come out, your phone go make jogororororo. You know say new generation Prophet Atiti, e don come out. Or Prophet Atiti Top Show for YouTube, e don come out. Make una no forget to dey press I like your thing. Make una no forget to dey press I like your thing. I beg, make una dey touch am small small. Even though no be all of una wey dey there, na dey touch I like your thing. Even though no be all of una wey dey there dey make the video dey go viral. But make una no forget, make una dey help me dey make the video dey go viral. So, my brothers and my sisters, we'll come out later. We get matter wey we wan come talk for Tubutubu, wey me dey call Tubutubu for my papa side. When I dey call Ewotubu for my mama side, una broken English people dey call am YouTube, Prophet Atiti Top Show. If you go there, no forget, no be only the video you wan go look. No look only the video comot. Make you hit the notification bell, press the notification bell, and press the following. Anytime when I do online, your phone go dey make you ro, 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 ro. You know say Prophet Atiti come. I beg. We stand for good. New generation. Because this generation wey we dey so, na ashawo generation. We get pastors wey suppose to dey tell the truth. Because of tithe, offering, they no dey say the truth. Any fine woman wey wear short gown, na im pastor take dey preach for church. How e take dey take am preach? Wey pastor go see am say e carry the breast throway. Those days wey we dey grow dey come, woman wey naked go church, pastor dey drive am come and go say, "Go and tie your wrapper." But this time, because of the young young pastor wey we get, the tiffy tiffy pastors wey we get, if they just dey for inside church wey they see the woman throway breast, the woman wear short gown, you know wetin they do? That day na they dey preach and say, "Be submissive." That day na they dey preach am for church, "Be submissive." I don go many many church wey I dey see pastor wey go just dey preach, dey preach, dey preach, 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 preach. E go just dey look the woman. E go just dey look the woman. E go just dey look the woman. E go say, "Woman, love your husband. Be submissive." Oh, no, but that go dey put inside the skirt. The woman go dey say, "Ride on, pastor. Ride on, pastor. Ride on, pastor." So una say we drop the video reach. Una good night. Maybe later we'll come out. Make una share the video, make e go viral.